a glissé au plus mauvais moment, Raphaël Devillé. Et il est couvert par Sean Garlito. Ça c'est court, attention à ce que Brebel se présente face à Nardi, il ouvre sur le côté gauche. Ah, on a voulu trop bien faire du côté du cercle de Bruges. Le Scriver s'est heurté à Emeric Dudouis. Pelem Boyo, il n'a pas laissé Vincent tirer. Christophe Vincent qui reçoit ici le ballon. Boyo pour une frappe, elle est hors cadre. Ah, c'est une belle action pour le cercle de Bruges et on a voulu trop bien faire. Mais alors la passe assassine d'Ibrahim Keuze. Garlito n'était pas en place. Brebel qui ouvre vers De Scriver et Emeric Dudouis. Il s'interpose. La tête de Wall. Il était au duel avec Amala. Le cercle de Bruges en possession. Bertaccini sur la droite du terrain. Bertaccini centre vers Mboyo. Il est dos au but. Il y a un petit contrôle de main. En tout cas, Butilia derrière. Il est validé. Arne Nautz a récupéré un ballon. Servi par Paulino Bertaccini, contrôle de Pelem Boyo et puis Nautz qui soutient son coéquipier. L'ouverture du score, 1-0 pour le cercle Bruges, 65e minute. Nautz qui est monté au jeu en cours de partie, c'était en deuxième période tout à l'heure. Oula, Nardi qui glisse au moment de dégager ce ballon. Boyo à la réception. Oui, Devillé qui est un peu tardif et qui manque son intervention. Attention parce que Yagan est tout à fait seul. Ça arrive justement chez Yagan. Reprise, l'arrêt de Rosin, magnifique. Superbe réflexe de Thibaut Rosin à bout portant face à Ivan Yagan alors que le but lui était promis. On voit un Boyo qui prend le meilleur sur Raphaël Devillé. Centre parfait, hein, Garlito trop court et puis l'arrêt de Rosin est vraiment magnifique. Nicolas Garcia. Garcia, 20e sélection cette saison. Et oui, cette tête à la retourne, Emeric Dudouis. L'égalisation de Tubize dans les arrêts de jeu. Elle est arrivée. Tubize gâche la fête du cercle de Bruges. Eux qui souhaitaient bien terminer la saison sur une victoire dans leurs installations. C'était le souhait de José Riga qui reste stoïque, le regard droit devant ce petit banc, son petit banc debout